Kuse, Mr. Zux, kawenza hapa ithunyana boy. Ndiyakwazi upeyile. Kawenza hapa man. Hayi imali kuBaby. Ikuse habo, kaswipe kalontwana intoni na? Nekhadi nalo likuBaby. Ikuse habo ka transfer intoni njalo mababheka amajita man. Nefone transferayo nayo ikuBaby. Siyo, intoni ngoku tag. Yo, Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ngale underwear ayikhethelwa nguBaby. Mina underwear siyathandana noBaby. No more. uBaby no more, no more. Phinde ngiqaleleni na yini leke ndithi ngwe. Ngiyophekela uBaby, yo yazi ngilibela ukoneka iPaint sikaBaby. Lentwana utyisiwe mos. Lo mntana ugqibile mos. Ebenyanisile uBaby, nina niyalahlekisa nakhi man. Hayi, niyaphelelisa you. Jonga ngoku nifuna usixabanisa. And it's not like pheko koko no. Baby uyangiphekela once a week athi fa esa spices hlale emabeleni. Lentwana utyisiwe. Hayibo, lentwana udlisiwe, utyisiwe. Yar. Yo, ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Yazi baby unonzwa kahle udati kum sabawa dithi yey sabawa lindo ndinoBaby. Umuntu uzakwa usitufu uzakwa ekhaya wathi mandikuyeka abakufuni uthuma. Hey, wena wathi Ndathunotha yinile ana suBaby ubundenza nebusuku seningikelela ngothuli. Phumani kum nam ndiphume kuni ndiyoziphilela noBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. Mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby mina ndzoxelela uBaby. Ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby ndzoxelela uBaby mina ndinoBaby. It's Mrzux Figlan, and this video is sponsored by Klass Terorrists. Woo! Klass Terorrists. And you know that in a romance, guys, the couple is kuyo. I guess I can listen to one, but I'm hands. I have to mention it. Hey, one case I've got so many memories fire guys in Klass Terorrists. The kitchen, take a mandi, and dance on the moti. Kwa 5. Oh, ngeke ulahleke. Ngeke uyikhona. Nyama yaphakathi ikhumbula nge-taste. Enye into guys, kwa-Klass Kitchen, akunyanzelekanga uba uye physical. Nangona kukuhle phajoka. Kodwa ke akunyanzelekanga uye physical. No, uyakwazi order ngefoni. Uthi cela nizame ngebheka, cela nizame ngechicken, cela nizame ngentoni. Wayitaster nje into yakho, wayitaster. You just keep on coming back or keep on calling. Even if you motor down, you're asking for Klass Kitchen. Can I have something? Why is this? Like they are real quick, real fast, and real accurate. And damn, their service. Chonje, you go plan to buy the video.